Ömrüm sana karşı boş bulunmakla geçiyor. Seni her ziyaretimde tabancama emanete bırakıyorum. Gözlerin uçaklarla bombalarken bağrımı, kendime affından gayrı sığınak bulamıyorum. Beni affetmelisin. Bunu yapacağına inanarak başlamalısın işe. Biliyorum, yaptığım gaflar boyumu geçti. Şimdi elimi her belime attığımda, bana doğrultulan tabancanın aslında benim tabancam olduğunu anlıyorum. Elimi her belime attığımda, bir müzik kutusu infilak ediyor gibi başlayan bir şarkı. Yo, hayır. Seninle dans etmek için değil bütün bu arbede. Tüm bu devranın efsunlu çarkı. Seni dansa kaldırmam için bir çocuğu hıçkırık tutsa kâfi. Dünyanın bütün bahaneleri bir araya gelse, yaşadıklarımızı berkitemez. Birimiz neden bahsettiğimizi unutmalı. Neden bahsettiğimizin ne önemi var? Hem neden bahsedebiliriz ki biz? Bahsettiklerimizin ne kadar ötesine geçebiliriz? Mesele şu, biz bir şeyden bahsederken, bir şeyden bahsettiğimizin her daim farkındayız. Susup sadece birbirimize baksak ve bu sırada gözlerimiz dahi konuşmasa, sanki o vakit gerçek bir suskunluk koyabiliriz aramıza. Başımıza ne geldiyse hep konuştuklarımızdan. Tabii bir de anladıklarımız var. Oysa ne varsa konuşamadıklarımızda. Ne varsa işte o anlamadıklarımız var ya, hepsi onlar. Oraya gitmenin bir yolunu bulmalıyız. Konuşmadan ve anlamadan insan neyin farkında olabilir ki? Ey senin farkında olmamla başlayan maceram, bana borç ver biraz. Ey sırrın bir işe yaramadığı açıklık. Ey sen ve ey sen olmakla olmamak arasında salınan. Bütün yazamadıklarım beni bulsun. Böylece yazmayabilirim. Sana dönünce Luna Park'ta bir çocuğun ölümünü seyreden gibiyim azizem. Ben artık biraz uyumalıyım. Biraz kiraz yemeliyim. Ve ey su içmek, beni boş ver. Ölmek gibi sevmek, asıl bu eksik aramızda.